sweeping. Lubat na, no? Kaya lang kita. Kapit, ano? Kaya lang garo. Okay na hapon po mga tugang, welcome po sa episode 30. Yes po, ika-30 episode na po kita digdi sa programang Pag-Urulayan ta po. Urulay Sports, nagkapaabot po kita rin sa tuyang pagbati sa mga tugang yatong Pinoy na nagsabak sa Olympic Games sa Tokyo, Japan 2020. Manalo, matalo, proud po kami sa Indo. Salamat sa pagdaranin onra sa satuya pong nasyon. Kamo po inspirasyon niya mo. Asin sa duwang pamilya na nakaulay ta po. Partikularmente dyan sa Libon Albay, asin digdi sa siyudad kan Naga. Ang tabayanan po ang istorya kan pamilya Taduran, ang family of boxing champions, asin ni Chief Ronald Barrios kan Concepcion Pequeña, Naga City, na mahilig sa weightlifting, pareho po kan sa tuyang namumutan na Olympic gold medalist na si Heidelin Diaz. Aban-aban sana po yan. Bueno mga tugang, nadadang po kita sa 89.5 radyo natin, Naga, sa pamamayo po ni Ma'am Mape Mariscal, asin sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, sa panginat po ni Idol Bong Villacruz. Asin igdi po sa tuyang FB page, asin sa YouTube channel, Kagawad Lito del Rosario. Mga tugang, kadakol na pong Pinoy ang nagkurit kan sa indang mga pangaran pagabot sa lado ning sports. Siyempre, numero 1, sports icon. Dahil malilingawan, Senator Manny Pacman Pacquiao na may laban po ngunya na Agosto duman sa Estados Unidos de America. Siya po ang satuyang boxing champ. Yaon man sa listahan si Paeng Nepomuceno, ang 6-time World Bowling Champion na pinakahuben na nanggana sa Bowling World Cup sa edad na 19. Si Lydia De Vega, ang tinaguriang Asia's Sprint Queen ka 1980s. 2 beses niyang nasungkit ang gold sa Asian Games. And si Simon po anday makakabisto kay Efren Bata Reyes, ang satuya pong billiard master. Ginala niya po ang 1999 World Pool Billiard Association 9-Ball Championship. Asin po kadakol pang iba na mga Pinoy na nagdarang onra sa satuya pong nasyon kang Pilipinas sa lado po ning sports. Ngunyan po baga, dahil palang nahaloy si Heidelin Diaz, talagang pigahangaan kan gabos ang pinaka-primerong Pinay na nakasungkin ng gold sa Tokyo Olympics sa makalipas pong kulang-kulang 90 taon na pagbali po kang Pilipinas sa Olympic Games. Sarap pong tagahanga niya na mahilig man po sa paring sports, ang pinasiranta hindi po sa Suriganaga. And sa tuyo pong dalanon, ang pagkipag-ulay niya to kay Chief Ronald Barrios kan Concepcion Pequeña, Naga City. Hiling ta po ang sayang dedikasyon sa aron kaning sports, ano, just to maintain yung body niya. Pero ang taong ka na tabi kaning sir, Mga 10 years na po. 10 years na. So talagang disiplina, ano. Paano ka nagpuon kanina? Pag ano po, pag hobby pa po ako, mihilig na po ako magbuhat-buhat, nagpunta siminto man, kaya magturugan, kaya lang puro lalaki, kaya gawa ng hirap magbuhat-buhat. Siminto man lang po ang pinunang ko kay Neo. Tapos pukusan ko lang po kay Nikang, may identa ko na sa servisyo no kang tanod. Talagang nag-focus na ako pagbuhat, sabi ko kay Puan, pag log sa tanod, medyo may hawak-hawak ta pag abot sa respondihan dahil pwedeng alam niya. Kaya nag-maintain lang ako kang hawak ko. Dahil na mga totally talaga gusto kong dumako pag maray. Ma-maintain lang po si hawak ko. Pero ni Chip, disiplina, saka focus, Okay po, kaya po may disiplina sa diri, mayong bisyo.
Tapos, dapat magturo ni tama sa oras. Yun lang po yan, may dahil magsigarilyo. Sa pinaka-huri nga, dapat si drugs dapat kaliyon. Ayun, so. Dahil sa mga hobbies po niya. Chip, ining kapangganahan ni Heidelin Diaz sa Olympics, sa primerong gold medal na itinawag sa toya sa weightlifting. Paano ka ni boost ang sa inyong grupo ng mga mahilig sa aerogan? Ano sinadara ka ning kwento sa toya? Ina po mas magkakaigawa ning kusog ning buot si mga nagkahilig mo niyan sa pagbuhat. Ta nagkaigawa sila ning panalmingan na hali man sa tios, pagbuhat-buhat ning siminto. Tapos nag-abot sa nagkaigawa ning gamit. Pero nagpuon sa dit hanggang sa makuha niya si gusto niyang makuha hanggang ngunya nga nakakuha ning gold sa Olympic. Siguro sa mga hobin man maging magkahigwa man siya ng hilig ta bago man imposible na mga turugan na pag-abot kang panahon maging ano man sinda pwede sa sports ma-discover sila sa sports aron ni Heidelin Diaz. So mga tugang nahiling po ang seryoso as in dedikasyon na tigbibo ni Chick na Barrios. Halin na po siyang taga-Concepcion na Pequeña. Sa matter of fact mo niya, dito ang nakula akong obligasyon sa nakaatang na pinawag si Kapitan Bigualos bilang pahuyo po kan Tanong Force kan Concepcion. Pero daw po nga ni grabe ang trabaho niya. Aldaw banggi. Yaw nung pagirana pagmantinil niya kan sayang namutan na sports kaya ini po dakulang magpapahiling dakulang disiplina asing dedikasyon wala po nga nita ang saya mismong lawas makakapatunay na talagang dahil man po ni namundag lang nagbigla lang sarang aldaw araw na kaniyan sa imong lawas kundi talagang ini po bigubog ang panahon taon kung paano po siya nakaigo ng araw kanina and sinasabi niya po nga na seryosohon ang bisyo, halion, tangarin kong maka-best. So, tananta po ng panahon, ng araw ka lalo na po nga dyan, nagkaigaw kita ng pinaka-premier gold sa Olympics sa pagi po ni Heidelin Diaz. So, magsilbi po ng inspirasyon sa mga hobbyista mo dyan na mag-atang ng panahon para po sa mga araw ka mga importante sports. Kaya ang tabi kayo, Chief, pirang gabat kayo kada sa rong bilog na yan? 10 pounds po, tapos 10 pounds doon. 10 pounds po yan. 10 pounds ini, 10 pounds. Okay. Kasi po 15 pounds doon. Sakit ka lang. So, 15, 15, may 30 ka, plus yan 2 20 pounds. Adi, 50 na. So, ini matabag yung 50. Okay, come on. Chip, thank you. Salamat pong marami sa imo, Chief Barrios. Apera po sa iya mga tugang, urulay boxing po, makakaibanan tama po aban-aban ang coach kang Team Kamsur, asinan sa iyang pamilya, ang pamilya Taduran, the family of boxing champions, sa pagbabalik sa na po kan sa tuyang programang Pag-Urulayan ta po. Celebrate in gracious settings among family and friends. Visit our cafe and experience our delicious menu for group meals. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Dids Cafe is now accepting cake reservations. You can call us at 0950-313-3583 or 0917-8769-065. Sa Facebook, hanapin ang Dids Cafe San Felipe.
Gusto mo ba ng mga napapanahong impormasyong may kinaaraman sa syudad ng Naga? Easy mo na ba ang mga bagong programa kan lokal na gobyerno? Hanap mo ba ang mga istoryang mahatod sa imo ng inspirasyon? Sit back and relax. Huli tatampok ang mga yan sa programang Pag-Urulayan Tapo. Hatod sa tuya ni Kagawad Lito del Rosario kada Sabado, alas 5 ng hapon. Madadagog yan live sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, asin madadalan man sa Facebook page asin YouTube channel ni Kagawad Lito del Rosario. Kaya ano pang hinahalat mo? Like and subscribe na, tanganing updated ka sa mga happenings. Igdi sa tuyang syudad, Pag-Urulayan Tapo with Kagawad Lito del Rosario. Sabado, alas 5 ng hapon. Dako lang kaugma ko po na nakaabot igdi sa harayong lugar kaning Albay, ano, yung Pulanggi. Libon, ano. Libon, igdi sa barangay San Agustin, Libon. Kaulay ta po si George Taduran, ang coach po kang boxing kang Team Kamsur, ano. Taga-igdi po siya, coach kang Kamsur pero taga Albay. Ha, naarog siya kayong katibay kaya big import, ano. So, yaon lang po ang sa iyong ama, si Pedro Senior. Yaon po ang sa iyong tugang nasaro, si Joel. Saka si mga pig training niya. Kumusta ka maigdi, ano? George, kumusta ka maigdi sa indong balay, sa indong harong? Arog po kami po, kiman po, ngunyan po, sa ngunyan, naarog kaning panahon, mayo pang mga kawat. Sa larangan po kang boxing, ini pong mga aki, dawa aki pa, pinagtitraining ko na, tanganing pag-abot kang panahon, matitibay na pares ka, arog kayo pagkawat baga ni Peticio, ni Marcial, ni Manny Pacquiao, hanggang sa ngunyan, mauurag na dahil nagtsatsaga kami, kaya ng mga boksingero na tinitraining na oral daw, pigdi sa diring ko yan, trainingan, mga improvise lang ang gamit pero nagsisikap kami na sa pag-training, pag-abot kang oras, maka-gold medalist sa mga palarong pambansa, araw kaya. Pero sindang mo dyan na mga aki na piti-training mo, yung mga saradit pa? Ini pong saradit pa, so stay in po, tulong, aki, pang-apat po ining dakula na, 19 anyos. Tapos may mga nag-iigdiman pong mga boksingero pag nagtitraining sinda, may sarong boksingero man ako iling sige ang training, boksingero man ni Gobilla Perte na si Tabayag, taga-Eriga. So naigdi siya, training, Opo. tapos mauli na naman. Opo. Stay out lang po. Kaso, hindi nagtitraining siya dahil ako ang sadya niya para matutukan ko sa training. Mayo man siya ibang trainer, doon sa Manila, kaya hindi sa kuya nagpapatabang. Sa'yo mo na ko ang kuyan, sa'yo mo na ko ang hilig sa boxing. Kisa'yo mo na garo na mana baga. Hindi man lang po sa kuya ko, inot po sa kuya ko, nagboxing paburo barangay, tapos nag-champion, tapos pagdakula mi, sinundan mi, mga araki pa kami, grade 5, naglalaban na kami, minsan suruntukan lang, tapos sa mga buro barangay, nagkakawat kami magturugang, pirmi kaming puro kami gana, tapos kuan kami, na bistado kami kang mayor, lalo igdi sa Kamsur, si Gobilla Perte, yang nakailing sa muya na ay may potensyal anyang mga boksingero ni. Kaya pinagbantayan po kami hanggang saan po kami naglalaban. Hanggang nag-world champion po si Pedro Taduran Jr. Sa pagiging coach mo, kang Kamsur, kumusta man ang suporta kang provincial, ano? Ang provincial po kang Kamsur, si Gobernador Mix Villaperte, sa kuya po, okay lang po na nagsusuporta siya sa mga boksingero, naggibongan ni siyang Kamsur Sports Academy para sa mga aki na magpadagos training. Ay tinatawan niyang allowance ang mga boksingero dyan sa Camarines Sur, nganing makapag-focus sa training, tapos libre scholarship sa Kamsur Sports Academy. Yan, kaya dyan po sa Kamsur, nakapag-gold kaming babayi sa Batang Pinoy National Championship. Sa palarong pambansa, nakapag-gold kami dahil po sa
si Gob Villaperte, pag nagtataong suporta, talagang mariman na suporta, dahil man nabibitin ang mga aki. Tinatawan niyang allowance itong Pareski, itong nag-gold medalist. Tinawan niyang allowance abang nagkaklase. Bulan-bulan, 5,000 ang allowance niya. Sa kuya man, tinawan niya ko nung nailing niyang nakapag-gold medalist ako kang mga boksingero niya. Iningkrisan man si ko. Sa parte kang aki tabi yung pagdakula ninda bako man ining kumbaga sa nagiging champion ka sa laruan sanay. Ano ang level kan disiplina ang pigi-expect mo sa inda? Tangarig maging maurag sindang mga boksingero. Sa lang po, focus lang po sa training, tapos tiyaga, tapos magtubod sa mga trainer, mga nakakagurang sa inda, disiplina. Yan po ang mga pagiging maurag na boksingero nganing mag-champion. Pinupunan po sa mga arog kaya na sa pagsikap kan training, mga aki, oral daw, jogging, tapos shadow boxing, punching bag, speedball, tapos sparring, pag-pansmith. Gapos lang po, ididisiplina lang po ang aki sa pag-training. Nganing, ang mga aki po, pag nadisiplina sa pag-training, pag abot kang kawat, duman po ninda nababawi ang mga kapagalan ninda, kaya nagcha-champion sinda. Siguro ang iba man ng mga aki na ano ang mga factors na nagtutulod sa inda na mag-arog ka ding magsabay sa training? Kadakulan po ang mga arog kaya ng mga aki dahil po sa kahirapan. Nahiling ninda si Manny Pacquiao. Talaga dati, may hirap talaga si Pacquiao. Nagsikap siya, nagka-milyonaryo, bilyonaryo. Kaya ang mga aki po iniisip ninda, pag abot kang sa boxing, iniisip ninda, balang araw, mag-aarog kami kay Pacquiao, magiging bilyonaryo. Yan po ang iniisip ninda. Pare sa Moya po, kaya kami po naging boksingero dahil ini pong mga magurang mi. Tiyos lang po kami, hindi ining arong ni, bako ning arog kaning simentado, alos lang po kawayan, mga anahaw ang kuyan, ato, tapos pati mga niyog, pagbagyong Riming 2007, naali, buong kuyan, buong arong mi. Ngunyan po, nagsikap kami magboksing. Ako, itong si Joel Taduran, si Pedro Taduran, ito, nagsikap sinda na makabawi kami kahit dawa buko kami mga professional sa teacher, professional mga arog kaya, sundalo. Nagsikap kami sa boksing kaya kami nakapakatugrok kaning simentadong arong, nakapabato na. Yan po, nagsisikap lang kami dahil sa kahirapan kaya kami sa champion sa boxing. Yan lang po ang iniisip mi. So makahawon ang mga magurang misa kahirapan kaya ngunyan na panahon. Sir, sorry mensahe mo duman sa mga nagdadalan sa tuon ng mga gusto maging boksedor. Ano ang pinaka-message mo sa inyo? Ang magiging message ko po sa mga gusto pong magboxing, alos po kami mga nag-aanap, baka si Sir. Nag-aanap po kami ng mga boksingero na gustong magboxing. Hanapon lang po ninyo kami, tatabangan takamo para makapag-training, ma-improve ang boxing. Yan lang po, Sir. Sana makahanap po kitang mas maurag na mga boksingero. Lalo sa mga nag-iilig, mga aki. Kasi disiplina, Sa disiplina po. Okay po. So, salamat pong maray, sir, sa pagkakataon na ini na interview mo ka. Ararayo ang distansya pero pinirit ni talaga tangarig na makakuha kami ng first hand na information tungkol sa boxing. Lawrence, taga saan ka? Taga Baaw po. Oo. Ano na ang pinakahalang ko mong kapangganahan na inabot? Sa Pambicol po. Pala ng Bicol. Kang po, pangdawa ko pong beses ko tang Pambicol. Kunding nag-pandemic po kaya. Kumusta man ang practice mo ganyan? Ayos po. Ano man ang nagtulod sa imo na maglaog sa boxing baga? Ano si rason kung nagdi-decider ka mag-boxing? Mga
sa family ko po, napag-anuan po ako. Tapos friends. Tapos natulak man po ka sa diri ko. Talaga pong pangarap ko po kaya. Mahilig po kaya ako sa boxing, tapos magsilong mga YouTube. Okay. Na-inspire po kaya ako pag nagsisilong sa mga arog. Okay. So ano man ma-advise mo duman sa mga aki na gustong mag-boxing? Sakit kang pag-training, ano si ma-advise mo sa inyo? Ano si pwede mong masabi sa inyo? Encourage, para ma-encourage sila. Mga kosa na aking disiplina sa diri, tapos diri po ba yan sa diri, Yes. pag-training. Kamusta na po? Okay. Sige ha. Good luck sa sunod mong laban, ano? Garo day ako maasirig di pa rin, tahalang ka na. Sa tao pa. Eh, baka mahulog ako dyan sa... sige. Okay. Years old ka na po, 69. Kanto po, nagbuboxing ka man tiyo, ano? Paluway-luway, ano? Papitik-pitik. Luway-luway, tadaman mga tamburan sa ako, pahit. Kahit garo sa gilid kang tinampo. Oo. Pag may nagpasala-sala, puniti ang inaabot ni garo tiyo, no? Puniti Pag oo. wala nagdakula kami, mga mailing kami ko mga kapitan. O ayos nga. Sa iling ko tiyo sa mga baylihan ka to, dahil ka nagbabayad sa palaog. Ay dahil, Takot libre. sa imo, ano? Takot, ano? Pamilyang tadoran, ano? Libre nga ka mo. Pero dako lang bagay po, mga tugang, ang siyempre ang guidance sa ilang magulang. Kayang- Ano? Magurang, pag mga aki ko, di ko turuan. Ano po? Mga wild-wild. Iyo po. Diyan sa mga Tambay-tambay. tambay. Ini po ang aming world title belt. Okay. Itong ano mo, no? Ika na sir, ano mo sir. Oh. Ano mo, ano? Sa inyo sa inyo silaban niya kayo? So pagkawat ka ni, hindi lang ginanap sa Navy base sa Taguig. World Championship yan sir, world title talaga. IBF, ano? Pares kang pagdepensa niya sa Mexico, tapos nagkadepensa sa Mindanao, sa Jinsa. Ilang bagay, Iyo. Ano po ang pinaghirapan, ano? Darakan disiplina, focus, no? Kaya ikaw po kita ning world champion. Okay. Congratulations po sa pamilya po ninyo. Salamat po sa Taduran family. Maugma po akong mabisto kamo, asin mahiling personal. Ang sa indo pong paglapigot sa lado kang boxing. Panagos po lugod kamong magdara inspirasyon sa satoy po mga jóvenes, igdi sa satoyang nasyon, lalo na po igdi sa Bicol region. Urog na po dyan sa kinahiligan po nindong sports, ang sports na boxing. Good luck po sa indong mga future na laban, asin sa paghingua na makatukdo pa sa mga kababayan ta, lalo na po sa mga kaakian na maging mahilig sinda sa sports na boxing. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located in Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. Bicol Mail. Accurate, reliable, and balanced reporting. Visit Bicol Mail on Facebook or www.bicolmail.net. And LYRR Corporation. Nadadang bampo kita
sa 89.5 radyo natin, Naga, sa pamamayo po ni Ma'am Mape Mariscal, asin sa 105.5 Bicol Idol FM Naga, sa panginat po ni Idol Bong Villacruz. Asin igdi po sa tuyang FB page, asin sa YouTube channel, Kagawad Lito del Rosario. Berang mga tugang, ngunyang pong simana, nakaigwa po ng importanteng maray na meeting ang Naga City Anti-Drug Abuse Council. And ini po urulayan igdi ang pagbugtak ning balay silangan o ang magiging istaran kan mga kababayan ta po na nalulong sa droga, alaga day pong gayo malala ang sitwasyon. Ngunyan po pinapailalais na lang magiging lugar kani, magiging site kani, and adaptaron po ini asin na aprobaran kan na sanggunyan palunsod, tangari po magkagaling funding and maitugdok igdi po sa tuyang lugar. Pigahadagadan man po ning tabang ang sa tuyang congressman, si Congressman Gabi Bordado, tangari pong ma-realisar ang proyektong sinambit. Siring man po. Pero mga tugang, sa paagi po ng privilege speech, pig-discuss na po sa Sangguniang Panlungsod ang desisyon ng Korte Suprema. Hindi pong pigaapod na mandanas ruling. Ano po ang epekto kani sa mga lokal na gobyerno kang buong Pilipinas? And hindi po sa Suriganaga, ano po ang benepisyong sa tuyo makukuha sa paagi po kang very historic na mandanas sa ruling. Mahiling ta po yan sa kuya pong FB page ang pagdiskutir ta kan sinabita pong desisyon kan Supreme Court. Nakula po ang pasalamat kan lokal na gobyerno kang Naga, asin man kang Department of Education sa Pamilya Pun. Ang huli po sa pagpakonstruir kang school building dyan po sa Sitio Yabu, Carolina, Naga City. Kang Biyernes na hapon po, pig-turn over na kang pamilya ang school building sa paagi po kang pagbindisyon ni Father Eugene Lubigan. And hindi po pig-turn over kang pamilya po sa lokal na gobyerno sa pangingat po ni Mayor Nelson Ligacion and sa DepEd sa pagi po ni Superintendent Manny D. Guzman. Yaw po mga barangay officials and siriman mga local officials kan Naga and siriman si mga residentes mismo kang Sitio Yabu. Harayon po ni maray na sitio dyan po sa Carolina and haluin na pong naghihidaw man ang mga taga dyan kang pagkakaigwa kan eskwelahan. So salamat pong maray sa pamilya pon sa pag-iskusar na magkaigwa kita kani. Ini po sa tabang man kang Angat Buhay Foundation kan opisina po ni Vice President Lenny Robredo. Pero mga tugang, magkakago po palan kang inaapod na Pidal ki Jesse. Ini po pagkumemorar kan pagkagadan kan sa tayo pong namumutan na dating alkalde kan Suriganaga and DILG Secretary Jesse Robredo. Ang Pidal ki Jesse gigibon po sa August 21 alas 6 ng aga, dyan po ang tiripon sa Plaza Rizal, maikot po sa 27 barangay kang Naga, and matapos po ni dyan sa Eternal Gardens, ano po, digdi sa Balata sa Naga City. Imbitado po kita ka boss, si may mga bisikleta, mayo man pong kalakawan sa maabot pong Sabado, Agosto 21. Magirilingan po kita, i-exercise, and sabay na po kang pagkumemorar kan death anniversary kan sa tuya pong namumutan na dating alkalde and DILG Secretary Jesse Robredo. Mga tugang, episode 30 na po palan kita. Salamat po sa inyong kabos. Halawig na po ang inabot kan sa tayo pong programang Pag-urulayan ta po. Kan nagtalikod pong huring episode tampok ang selebrasyon niya to kang National Resilience Month. Labi na po sa 20,000 views ang nagtangkilik kan sinambita pong episode. And nakakataba po ng puso. Asahan po nindo, dakol pang masunod na kabtang sa ito pong ipapaabot, igdiso sa ito yung programa. Urulay kapalibutan, urulay manungod salud, sports, pagbabakuna, lalo na po laban sa COVID-19, asin iba pang mga impormasyon, nakakapurutan ta po ng inspirasyon asin adal. Sa tuwing pong tatanan oras, igdi po sa tuyang programa. Happy birthday po pala duman sa mga nagsisilibrar kan sa ilang birthday ko niyan. Duman po sa mga nagsilibrar and masilibrar. Sana po, despite kan sa tuyang pong hardship ko niyan, kan pandemic, dire-diretso po ang sa tuyang pagtahak. Tangarig pong mas lalong magimaugma ang sa tuyang pong masunod na mga bulan, asin mga taon. Sa masunod po, salamat pong maray sa Indo.
Keep safe everyone.